Салам хьо хилда тха элча Мухьаммад. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала сайре беркате йойла мехкахой массане а. ВӀашагӀкхетар Дала беркате долда. Марха, Ӏамал, Ӏибадат Дала къоабал долда вай. Лакха сийлахь хинна волча АллахӀо йоах сий долча Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай иман дилла нах, хӀай бусалба нах, шоана тӀехьа марха кхабар парз даьд Дала. Шул хьалха дӀадахача умматашта из парз дарах тара бахьан фуд аьлча, цун хьикмат фуд аьлча, шо Даьлах кхераш хилийта а, шо хьарамча хӀамах, дешаца долаш дола, белхаца долаш дола, Даьла дина духьал долаш дола хьарамча хӀамах лорадалийта а, из сом оаш хьаэцаргболаш, цу марха кхабарца парз даьд шоана, йоах АллахӀо. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, Абу ХӀурайратах дийца хьадис да. Пайхамаро аьлар, Ӏазза ва Джалла, сийлахь волча Дала йоах аьнна, къудсий хьадис да из. Вай Элчано аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به». Адама тӀехьенах хьаваьннача саго хьа мел еш йола еррига Ӏамал цун ший я, марха мел доацар. Из са да, цун бекхам аз бергба, аьнна, аьлар АллахӀо. Еррига Ӏамал Даьла яле а, цо Далла еш яле а, марха Дала шийга далар, сийлале, цу мархий сийлале совйоаккхаш да из, аьнна, аьннад Ӏаламнаха. «والصيام», марха кхабар, «جنة», саг лоравеш да, жожагӀатенна из кхоабаш волча сага юкъе пордув я из, цул совнагӀа, харцахьа долаш дола хӀама, дина духьал долаш дола хӀама хьадарах цу сага юкъе пордув я из, жуннат хинна отташ да из марха. «فإذا كان يوم صوم أحدكم», шух цхьанне марха кхоабаш долаш дола ди хьатӀакхаьчача, марха кхоабаш, моллагӀа цхьан дийнахьа марха кхоабаш шо хилча къаьстта мархий бетта, «فلا يرفث», ийрча къамаьл, тоам боацаш долаш дола къамаьл ма дувцалда цо. «ولا يصخب», яппараш ма йойла цо, гӀар ма йойла цо, нахаца дов ма доахалда цо. «ولا يجهل», бусалба ди далале хьалха жахӀилият чу хинна долаш дола, Ӏовдало лоархӀаш дола хӀама а, дӀа нахах кхардаш долаш дола хӀама а, из хӀама а ма долда цо. «فإن شاتمه أحد», цхьанне шийна дов хьадой, яппар, Ӏоттар хьайой, «أو قاتله», е дов дой цхьанне шийна, «فليقل», оалалда цо, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: «إني امرؤ صائم، إني امرؤ صائم». Марха долаш ва-кх со, марха долаш ва-кх со, аьнна, оалалда цо, аьнна, аьннад Пайхамаро. ТӀаккха из алар меттаца дӀааргда цо из, из дӀахозаш волчунна из мархаца лоралуш волга ховргдолаш. Кхыдолча хӀаман юхавоалаш воацаш, цун дов юхадарах. Цун дов юхаде аьттув боацаш, юхавоалаш воацаш, ший марха доландаь, цу мархаца лоралуш из юхавоалаш волга, ийрча къамаьл дара, тоам боаца къамаьл дара, дӀахозаш волчунна ховргдолаш, меттаца дӀааргда цо из. Е ший дегӀага аргда цо из, аьнна, аьннад цхьаболча Ӏаламнаха. Ший дегӀага аргда цо из, цу вокхо шийна хьагучаяьккха йола жахӀлаллий, Ӏовдалал а, дов хьадар а, из моргга цунна духьала даккхарах ший дегӀ юхатохаш, ший дегӀага аргда цо, марха долаш ва-кх со, марха долаш ва-кх со, аьнна, ший дегӀ юхатохаш. ТӀаккха цхьаболча Ӏаламнаха аьннад, парз марха из дале, меттаца дӀааргда цо из, цу сага дӀа а хозаш. Нагахь суннат марха из дале, тӀаккха ший дегӀага аргда цо. Пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «والذي نفس محمد بيده», сай дегӀ ший доалахьа долаш волча АллахӀах дув ма буъ аз. «لخلوف فم الصائم», марха кхоабаш волча сага, цун багара хувцаенна йолаш йола хьаж, «أطيب عند الله يوم القيامة», кхоана къематдийнахьа АллахӀа гарга тӀех дукхагӀа езаш ма я из АллахӀа, тӀех хозагӀа хеташ ма я из, «من ريح المسك», миски хьажал. «وللصائم», марха кхоабаш волча сага, «فرحتان يفرحهما», ши гӀадвахар хургда, цу шиннеца из гӀадгӀоргволаш. «إذا أفطر فرح بفطره», ший марха даьстача, марха дастарца гӀадвахар хургда цун цаӀ. «وإذا لقي ربه فرح بصومه», кхоана къематдийнахьа ший Далла духьалкхийттача, цу Даьла воацачун дагара бе ца ховш, сай е ца ховш, е малейка, е цхьаккха а ший халкъа Дала ца хайта болаш бола боккха маьл цу марха Дала шийна хьалуча хана, Циггача ший марха кхабарца гӀадвахар хургда цунна. ТӀаккха марха дастарца гӀадвахар хургда яхар, дизза долаш дола, марха дохаде дезаш дола бахьан хьа ца доаладеш, цу мархан де Ӏибадат дизза ший чакхдаккха низ кхачара гӀадвахар хургда цунна, сарахьа марха достача хана. Вешта берригаш мархий бутт чакх а баьнна, Ӏийд деча дийнахьа, из мархий бутт дӀачакхбаккха шийна Дала товфикъ даларах, низ кхачийтарах, цига а гӀадвахар хургда цунна. ТӀаккха из ши гӀадвахар хургда аьнна, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Имам Ахьмада, Муслима, Насаичо дийца хьадис да из. ТӀаккха цу мархах къаьстта хьаэца безаш бола сом фуб аьлча, из Даьлах кхерар да, хьарамча хӀамах лоравалар да. ТӀаккха цу мархах цо пайда хьаийцалга, из Даьлах кхераш волга сенах хургда аьлча, из белгало я, дешаца дале а, балхаца дале а, Дала яхачоа, Пайхамара яхачоа, Ӏалайхи ссалату вассалам, духьал долаш, Дала ца могадаь хӀама, Пайхамара ца могадаь хӀама, цу балхах из юхавоалаш вале, юхакхеташ вале, тӀаккха цу мархах болаш бола пайда, сом хьаийцаб цо. МалагӀа ба из сом? Кхерар да из, Даьлах кхерар а, хьарамча хӀамах кхеравенна юхавалар а, из сом хьаийца волаш вола саг лоархӀ цунах тӀаккха. Ӏаламнаха белгалдаьд, кхоабаш дола марха, адамаша укх лаьтта кхоабаш дола марха кхаь даькъе да аьннад Ӏаламнаха, кхаь даржехь да из аьнна. Хьалхардар صوم العوام, Ӏам болаш болча наьха марха да аьннад. То есть масса болаш бола нах бий, юкъара бола, масса болаш болча наьха марха да. Из малагӀа да аьлча, духхьал марха дохадеш долча хӀамах юхакхетар да. Даарах, маларах, иштта дегӀа безамах, марха дохадеш долча хӀамаех юхакхетар да из. Дешаца долаш долча, балхаца долаш долча хьарамча хӀамаех юхакхетарга цига хьожаш воацаш, уж хӀамаш карагӀдолийташ, бакъда даарах, маларах, марха дохадеш долча хӀамаех юхакхеташ, иштта марха кхабар, из юкъара болча наьха марха кхабар да аьннад. ШоллагӀа долаш дола дарж да صوم الخواص оал, къаьста болаш бола, цу юкъара болча наха юкъера, цхьа иштта Дала къоастабаь, къаьста болаш бола нах бий, цар марха кхабар да. Из малагӀа да? ВорхӀ маьже хьарамча хӀамах лораеш, даарах, маларах, марха дохадеш долча хӀамаех юхакхеташ, цул совнагӀа ворхӀ маьже хьарамча хӀамах лораеш. МалагӀа я уж ворхӀ маьже? БӀаргий, лергий, моттий, керрий, Ӏовратий, кулгий, когий. Дала хьарам даьча хӀамашкахь мукъаятарах ший маьженаш юхатохаш, уж ворхӀ маьже хьарамча хӀамах лораеш марха кхабар, из къаьста болча наьха, صوم الخواص, къаьстача наьха марха кхабар да аьннад. Из да Дала Къуръан чу ишар даь моттиг я из: «لعلكم تتقون», шо лорадалийта, дешаца долаш дола, балхаца долаш дола, Даьла дина духьал дола мухалифатех, хилфу, Даьла дина духьал додаш дола хӀамаш дий, вот цу хӀамаех, хьарам дола хӀамаш да-кх уж, Далла ца дезаш дола хӀамаш да-кх уж, Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, ца дезаш дола хӀамаш да-кх, царех лорадалийта парз даьд шоана марха, шо царех лоралургдолаш хьикмат из да цун аьнна, аьнна йолаш йола моттиг из, цу аята кӀал чубоагӀаш ба хӀанз вай бувцаш бола нах. Иштта цхьа назам язъяь волаш волча саго аьннад: «إذا لم يكن في السمع مني تصامم، وفي مقلتي غض، وفي منطقي صمت، فحظي إذن من صومي الجوع والظمأ، وإن قلت إني صمت يوما فما صمت». Нагахьа санна сай хазар хьарамча хӀамах ладувгӀарах со лорадеш веце, сай бӀаргаш хьарамча хӀамах дӀалакхарах со лорабеш веце, сай йистхилар, сай лер Даьла раьза воацача оагӀорахьа да а доацаш, Даьла раьза воацача хьарамчох со юхакхеташ веце, са дакъа фуд аьлча, цу мархах со меца лелар да, хьога лелар да. Аз яхе а, со марха долаш ва, марха кхоабаш ва со аз яхе а, аз кхоабаш дар Дала къоабалдергдолаш дола марха хилац, нагахьа санна цу тайпара бӀаргаш а, лергаш а, дӀахо вай Ӏийца ворхӀ маьже а хьарамча хӀамах лораеш марха кхоабаш деце. КхоалагӀа долаш дола дакъа да аьннад Ӏаламнаха: «صوم خواص الخواص». Цу къаьста болаш бола нах бий, царна юкъера а цхьаькхаза юха хьакъаьста, тӀехьа къаьста болаш бола нах, къаьстачарех къаьста болаш бола нах ба-кх уж, цар марха да аьннад. Из малагӀа да? Дего марха кхабар да, Даьла мел воацаш долча, из Даьла раьза хургволаш мел доацаш долаш долча хӀамангахьа уйла ярах кхыметтел, Даьла раьза хургвоацаш йола уйла кхыметтел хьаца яйташ, дего кхыметтел марха кхабар да из. Даьла воацаш, Даьла дин доацаш дола дӀахоча хӀамах тӀадерзарах а, цунгахьа уйла ярах а ший дог лорадар да. Даьла хьоахаварций, Далла мутӀахьа хиларций, масса долча хьалашкахьа Ура латташ, хайна вагӀаш, вижа уллаш, масса долаш долча хьалашкахь Далла мутӀахьа хиларцеи, Даьла хьоахаварцеи машгӀул волаш, цу Даьлагахьа, цу Даьла динагахьа мара уйла ца еш марха кхабар да. Из къаьстача наха юкъера къаьстача наьха марха да аьннад. ТӀаккха цигачара Ӏаламнаха йоах, мотт лорабар яхар. Мотт лорабар важиб да марха кхоабаш волча сага, ийрча къамаьлах а, харц лерах а, харцо тӀакхолларах а, дов дарах а, Ӏоттар ярах а, яппар ярах а, иштта кхы дӀахо долаш дола дешаца мел деш долча къиноех а ший мотт лорабар важиб да цунна. Царех эггара ийрчагӀа долчарех лоархӀаш къа да, эггара доккхагӀчарех лоархӀаш къа да гӀийбат дари, мотт йоахар дӀа-хьа кхахьари. ТӀаккха саго фу де деза, марха кхоабаш волча саго къаьстта фу де деза аьлча, Даьла хьоахаварца машгӀул хила веза, Къуръан дешарца машгӀул хила веза, е Даьла хьоахавеш Къуръан дешаш хила веза из, е саца хила веза из, мотт соцабаь хила веза из, кхы дӀахо Даьла раьза хургвоацаш дола хӀамаш ца деш. Хьадисагахь денад: «نوم الصائم», марха кхоабаш волча сага наб, цо еш йола наб, «عبادة», Ӏибадат да шоана, «وصمته», цун сацар, къамаьл ца деш цун сацар, «تسبيح», тасбихь я, из къамаьл ца деш сацача, тасбихь еш санна маьл язбу цунна яха маӀан да цун. Иштта хьадисагахь денад, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, аьннад: «من لم يدع قول الزور والعمل به», харц къамаьли, цу харц къамаьлаца Ӏамал яри ца дита волаш вола саг, «فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه», АллахӀа хьашт дац цо даари малари дитарга, хьашт дац АллахӀа, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Иштта пайхамарах дийца хьадис да, صلى الله عليه وسلم, Ӏубайд яхаш волча саго дийца да из. «إن امرأتين صامتا», ши кхалсаг яр аьнна марха кхоабаш. ТӀаккха цхьан къонахчо тӀа а вена аьлар: «ХӀай Даьла элча, ши кхалсаг я укхаза, иштта марха кхоабаш ши кхалсаг я укхаза, бакъда бовра гарга бахаб уж. Сов чӀоагӀа хьогбенна, бовра гарга бахаб уж. Иззал чӀоагӀа хьогал тӀаенай царна», аьнна аьлча, пайхамар дӀавийрзар йоах цу къонахчох, صلى الله عليه وسلم. ДӀавийрзар яха маӀан фуд, хӀама ца оалаш сацар из. Цул тӀехьагӀа юха тӀавера из къонах, юха тӀа а вена аьлар цо: «Ва Даьла пайхамар, боккъала а аз Даьлах дув ма буъ, уж ши кхалсаг леш ма латт, балара гарга ма бахаб уж». «Хьабехал уж тӀаккха», аьлар пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Уж шиъ хьайийхача, цхьа кад хьабера, йоккха цхьа кад мо пхьегӀа хьаера. Цу шиннех цхьаннега аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «Хьаэттадел», аьнна аьлар цо. ТӀаккха цӀий юкъе долаш, нӀод юкъе йолаш, дулх юкъе долаш, иштта цхьа бӀеха хӀама хьаэттадар цо. Из Ӏеттадарца, из ах кад хьалбизар цо йоах цхьан кхалсаго. ШоллагӀчунга аьлар тӀаккха пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: «Хьаэттадел», аьнна. Иштта цо цӀий, нӀод, дулх, иштта юкъе долаш хьаэттадарца, цу кадах шоллагӀа дола дакъа хьалдиза, кад хьалбизар цу шинне. Пайхамаро аьлар тӀаккха, صلى الله عليه وسلم: «إن هاتين صامتا عما أحل الله لهما وأفطرتا على ما حرم الله عليهما». Ер ши кхалсаг, аьлар йоах пайхамаро, Дала шоашта хьаьнал даьча хӀамах марха кхаьбадар акхар. Бакъда Дала шоашта хьарам даьча хӀаман тӀехьа марха даьстад акхар. Дала хьаьнал даьча хӀамах марха кхаьбадар яхар, даар, малар хьаьнала наькъа тӀа хилча, саг хӀама яа, хий мала йиш йолаш хьаьнал ма дий из. ТӀаккха марха кхоабача хана из дуташ да саго, цунах юхакхеташ ва саг. Цунах марха кхаьбадар акхар. Дала хьарам даьча хӀаман тӀехьа марха даьстад акхар яха маӀан фуд аьлча: «جلست إحداهما إلى الأخرى فجعلتا تأكلان من لحوم الناس». ЦаӀ шоллагӀчоа дӀатӀахьатӀахайша, къамаьл дувц аьнна, наьха дулхаш диар акхар. Наха гӀийбаташ дир акхар, из бахьан долаш хьарамча хӀаман тӀехьа марха дастар хилар акхар аьнна, аьлар йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Цудухьа мотт лорабе безаш хилар маӀан да из. ТӀаккха шоллагӀа бӀарг лорабар. БӀарг лорабар хьарамча хӀамах. Даьла хьоахаварах хьо машгӀул веш, хьо дӀахьовзавеш мел долаш долча хӀамах бӀарг дӀа ца локхаш лорабар. Къуръан чу Дала аьнна долаш долча аятагахь, Суратун-Намл яхача сурат тӀа 18-гӀа аят да из: «يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون». Зунгато аьлар, ва зунгатий, аьнна аьлар цо ший боарзага. Шоай дахара моттигаш чу, шоай цӀеношкахь дӀачухо, шоай боарзашкахь дӀачухо. Сулаймано, цун эскаро а шо оттаргдоацаш, шо дохадергдоацаш, оттаргдоацаш, царна из ца хоалуш хиннача хьалехь. Шо дийца а ховш, ХьавоагӀаш вола Сулайман ший эскар тӀехьа долаш, эскарца хьавоагӀаш вола Сулаймано, Ӏалайхи ссалам, шун эскар тӀехьа даьнна, шо човхадергдоацаш, шо дохадергдоацаш. ДӀачугӀо аьнна, аьлар аьнна, аят доагӀа Къуръан чу. Зунгато аьлар аьнна ший зунгатий боарзага. ТӀаккха цо из аьлча, Сулайман пайхамар, Ӏалайхи ссалам, цу зунгато из оалаш хьахезача, ше санна долаш йола зунгаташка. ТӀаккха Къуръан чу йоах Дала дӀахо: «فتبسم ضاحكا من قولها». ТӀаккха цу зунгатий дешах велакъажар из, велавелар йоах Сулайман. Цо аьнна долаш дола хӀама хоза хийтта велавелар из. ТӀаккха Сулайман пайхамар, Ӏалайхи ссалам, вайна ма харра, масса долча оакхарий, оалхазий Дала мел кхеллача хӀамана мотт ховш хиннав из. ТӀаккха амар дир цо ший эскарга, цу зунгатий боарзаш дий, царел гаьна, дӀагаьна а даьле, ший эскар соцаде, цигача совцаргдолаш, ха йоаккхаргйолаш, кӀезига салоӀаргдолаш совца аьнна амар дир цо. Зунгатий дӀачудахалца совца аьнна амар дир цо, аьнна денз. ТӀаккха ТӀоиф яхача метте дар из аьнна доагӀа, Шам мехка дар из аьнна доагӀа. Уж зунгатий дӀачудахалца гаьна даьккха, царна дӀатӀехьа ца а доаккхаш, ший эскар соцадир цо. ТӀаккха зунгат Сулайман пайхамар волча, Ӏалайхи ссалам, тӀадахар аьнна доагӀа. ТӀаккха астагӀа долаш, астагӀа зунгат дар из аьнна хьоахадаьд из. Баркал ала аьнна, цу Сулаймано шийца лаьцача, зунгаташца лаьцача гӀулакха, баркал ала аьнна из тӀадахача, Сулайман пайхамаро, Ӏалайхи ссалам, бехк баьккхар йоах цу зунгатах. Ай, зунгатий, сох лор хӀана дир Ӏа, лорале хӀана аьлар Ӏа? Са зуламах кхийрар хьо. Хьона хаций со Даьла пайхамар волга, нийсхо еш волаш Даьла пайхамар со волга хаций хьона, аз зулам дергдоацалга хаций хьона аьлча, хьона хеза деций са дош, аьлар цу зунгато Сулайманага. «وهم لا يشعرون». Шо цу Сулаймано, цун эскаро оттаргдоацаш, лозадергдоацаш дӀачугӀо, уж хоалуш боацаш хиннача хьалехь аьнна ма аьларий аз. Хьайна ховшшехь Ӏа дергда мича аьлар аз, хоацалуш де тарлу аьнна ма аьларий аз, са дош хеза деций хьона, аьлар зунгато. Цул совнагӀа сона лайнар из дацар, дегӀамаш лозадар, дегӀамаш атар дацар сона лайнар. ДегӀамаш дохадар дацар сона лайнар. Сона лайнар дегамаш дохадар дар. Хьона деннар моргга долаш дола, ший деррига паччахьалкхен эскарца хозаленца царна хьавоагӀаш ма вий из. ТӀаккха хьона деннар моргга долаш дола хӀама тхона а денна далар-кх аьнна, царна хетаргдоацаш, уж дунен белхаца фитнийла хургдоацаш, хьона бӀарахьажарца, хьа дунен хозаленашта бӀарахьажарца, Даьла хьоахаварагӀий, Далла тасбихь ярагӀий, уж шоай зунгатий машгӀул хургдоацаш, из бахьан долаш, дӀачугӀо аьннадар аз хьо тӀехьаваллалца, дегамаш дохадар дар сона лайнар, дегӀамаш дохадар дацар аьнна, аьлар йоах цу зунгато. ТӀаккха из цох ловш дар фуд аьлча, маӀан фуд цун, дунен совлен хӀамаргахьа бӀарг ца лекхар а, дунен совленаш, наьха бе долаш дола совлен доккхий хӀамаш царгахьа, дий хьона, уйла дӀатӀаухийташ, Даьла хьоахаварах юха ца веттавалар а, къаьстта хьарамча хӀамагахьа бӀарг ца лакхар а, из хьахайташ дола къамаьл да из. ТӀаккха бӀарг ший хьарамча хӀамах юхатохаш хила веза саг, къаьстта мархий бетта хӀаьта-вета юхатохаш хила веза из. ХӀана аьлча, пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «النظرة سهم من سهام إبليس، من تركها مخافة الله أعطاه الله إيمانا يجد حلاوته في قلبه». БӀарахьажар дий, аьннад пайхамаро, из иблиса пхорчех цхьа пхо ба из, аьннад. Хьарамча хӀамах бӀарахьажар. Къаьстта хьарамча наькъа тӀа кхалсага бӀарахьажар, е моллагӀа хьарамча хӀамах бӀарахьажар. Иблиса пхонашта юкъера пхо ба из. Даьлах кхера а венна, из дита волаш вола саг, лакхе волча Дала иман лургда цунна, цу иман марзо цун дег чу хьакораергйолаш, цун дега из марзо хьакхетаргйолаш, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха иштта марха кхоабаш саго, саг лоравала веза хьарамча хӀамага ладувгӀарах, Далла ца дезаш дола хӀама, Дала хьарам даь хӀама цунга ладувгӀарах лоравала веза из. ТӀаккха Дала шийца цхьана хозале яхаш долча хӀамаех хӀама да, бусалба саг хозавеш долаш долча хӀамаех хӀама да, хьарамча хӀамага, шийна тӀадоагӀаш долча хӀамага цо ла ца дугӀаш хилар. Бусалба сага куцашта юкъера эггара хозагӀа долча куцаех куц да из. Цунгахьа лакхе волча Дала Къуръан чу харц къамаьл хьадувцаш вола саг а, харц къамаьл меттаца хьадувцаш вола саг а, из ийрча долаш бола болх бий, из болх хьабеш вола саг а, цу хӀамах дӀакъохкаргахьа, из хӀама дита аларгахьа Дала вӀаший тарбаьб уж. Дала Къуръан чу йоах: «سماعون للكذب أكالون للسحت». Харцонга тӀехьа ладувгӀаш бар уж, хьарам хӀама тӀехьа дуаш бар уж, йоах. Из хьарам хӀама даар белхаца хоттаденна хӀама да, а ладувгӀар, из ладувгӀарца хоттаденна хӀама да. ТӀаккха из харцонга а, Даьла раьза воацаш долча хӀаманга ладувгӀари, е Даьла раьза воацаш бола болх, хьарам рузкъа даарца, Даьла раьза воацаш бола болх хьабари, цу шин хӀаман юкъе юкъ цхьатарра, цу шин шаккхе дита аьнна хьоахадаьд уж Дала Къуръан чу. Пайхамара хьадисагахь денад, صلى الله عليه وسلم: المغتاب, гӀийбат деш вола саги, والمستمع, цунга ладувгӀаш вола саги, شريكان في الإثم, къингахьа юкъ ва уж, аьннад, шаккхе. ГӀийбат деш вар, ладувгӀаш вар къингахьа юкъ ба уж, аьнна. ДиълагӀдар да марха кхоабаш саго лоравала везаш долча хӀамах, хьарамча хӀамах, хьарамча кхачах ший кер лорабар. Башха дац цун даар дале, малар дале. ТӀаккха лакхе волча Дала ше зувш хилар а, лакхе волча Дала ше теркалвеш хилар а, тӀаккха из ха а ховш, шийна хьадоаккхаш дола рузкъа хьанал долаш хила веза из, моллагӀа болх беш вале, базар еш вале а, тешаме хила веза из, дистаргахьа, озаргахьа а харцо лелаеш воацаш, дистар, озар а тараз из болх нийслелбеш хила веза из, тӀаккха лакхе волча Дала ший дуӀайна жоп лургдолаш. ХӀана аьлча хьадисагахь денад, пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: أطب مطعمك تكن مستجاب الدعوة. Хьай даар тоаделахь, хьанал делахь хьай даар, дуӀайна жоп луш хургва хьо, аьнна. Иштта дуӀайна жоп луш хургволаш дуӀа де сона, аьнна, цхьа къонахчо дуӀа везаш шийга аьлча, пайхамара аьннад, عليه الصلاة والسلام, хьай кхача хьатоабе, даар хьанал хилийта, дуӀайна жоп луш хургва хьо, аьнна. ТӀаккха иштта ший Ӏоврат хьарамча хӀамах лорадеш хила веза из, хӀана аьлча лакхе волча Дала Къуръан чухь: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم, йоах. ДӀаала, ва пайхамар, иман диллача маӀача нахага шоай бӀаргаш ӀотоӀаде, шоай Ӏовраташ лораде, из цӀенагӀа да шоана, аьле, дӀаала царга, йоах Дала Къуръан чу. Пайхамара хьадисагахь денад, عليه الصلاة والسلام: كتب على ابن آدم نصيبه من الزنا. Адама тӀехьенах хьаваьннача сага зинах долаш дола цун дакъа дӀаяздаьд, مدرك ذلك لا محالة, шеко йоацаш из цунна тӀакхувргва, аьнна, аьннад пайхамара. فالعينان زناهما النظر, шин бӀаргий зина хьарамча хӀамах бӀарахьажар да, шин лергий зина хьарамча хӀамага ладувгӀар да, метте долаш дола зина къамаьл дувцар да, кулгий долаш дола зина из кулг кховдадар да, когий долаш дола зина гӀа баьккха дӀавахар да, дего сатувс, дог доах, ويصدق ذلك الفرج أو يكذبه, из беррига болх хьабакъбеш дар, хьахарцдеш дар сага дегӀа йолаш йола бехке моттиг я, аьнна, аьннад пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Иштта кулг а, ког а хьарамча хӀамах лорабеш кхаба йоах марха. Пайхамара аьннад, عليه الصلاة والسلام: اضمنوا لي ستا من أنفسكم, шоай дегӀамашкара ялх хӀама лорадергда аьле дӀатӀаэца, أضمن لكم الجنة, шоана ялсмале хургхилар аз хьатӀаэц шоана, аьннад пайхамара. واصدقوا إذا حدثتم, оаш къамаьл дувцаш хилча бакъле, وأوفوا إذا وعدتم, оаш чӀоагӀо йича, чӀоагӀо чакхъяккха. وأدوا إذا اؤتمنتم, шоаш тешаме даь, шоаш цхьа аманат кховдадича, из аманат тешаме дӀале. واحفظوا فروجكم, шоай Ӏовраташ лораде. وغضوا أبصاركم, шоай бӀаргаш ӀотоӀаде хьарамча хӀамах. وكفوا أيديكم, шоай кулгаш хьарамча хӀамах юхатоха. Уж ялх хӀама оаш лорадергда аьнна дӀатӀаэце, шоана ялсмале хургхилар ше хьатӀаэц шоана, аьнна, аьннад пайхамара, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха иштта мархий бетта чухь сагӀа даккхар, дуӀа дар, тоба дар, Даьлага хьаставалар чӀоагӀа деза да. ТӀаккха жайнашка доагӀа, къудсий долаш долча хьадисагахь лакхе волча Дала аьннад, аьнна: кхо хӀама дукха деза сона, йоах АллахӀа, бакъда кхыдола кхо хӀама да тӀехьа чӀоагӀа сона дукха дезаш. Камаьрша нах дукха беза сона, къе воллашехь камаьрша волаш вола саг тӀехьа чӀоагӀа дукхагӀа веза сона. Миска болаш, кура-сонта боацаш, уйла-таӀа болаш бола нах дукха беза сона. ВӀаьхий волаш, хьалан да волаш, уйла-таӀа волаш вола саг тӀехьа дукхагӀа веза сона. Тоба деш, шоаш даь къиной дита-дитаца, къиной юхаберзаш болаш бола нах дукха беза сона. ЗӀамсаг волча хана тоба деш вола саг тӀехьа дукхагӀа веза сона. ТӀаккха кхо саг ва шийна ца везаш, йоах АллахӀа, عز وجل. Бакъда кхы а кхо саг ва тӀехьа чӀоагӀа шийна ца везаш. ЦӀаьрматта нах безац шийна, гоама ба шийна, йоах Дала. ВӀаьхий волаш, Дала шийна рузкъа денна цӀаьрматта волаш вола саг, из тӀехьа гоамагӀа ва сона. Кура болаш бола, сонта болаш бола, курал лелаеш бола нах гоама ба сона, безац сона, къе воллашехь кура волаш вола саг тӀехьа гоамагӀа ва сона. Ӏаьса нах безац сона, Дала оттадаь доазонаш хедадеш бола нах ба-кх уж. Бакъда къавенначул тӀехьагӀа, воккха хинначул тӀехьагӀа Ӏоасал лелаеш вола саг, из тӀехьа гоамагӀа ва сона, йоах лакхе волча Дала, аьнна, къудсий хьадисагахь денад. ТӀаккха из сагӀа далар а, мискача нахага хьажар а, дика хӀама хьадар а, къематдийнахьа из накъадаргдолаш хиларах цхьа асар да хьоахадаь. Пайхамара заман чухь, عليه الصلاة والسلام, асхьабех волаш вола цхьа саг цамогаш хилар. ТӀаккха пайхамара хаьттар, йоах, صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа хаьттар цо: Мичав из, аьнна, цамогаш хинна волаш вола унахо мичав, аьнна. Пайхамарга аьлар, жоп делар пайхамара: «إنه انتقل إلى رحمة الله», Даьла кхеле дӀавийрзав из, аьлар йоах. ТӀаккха пайхамаро аьлар, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ألم يقل شيئا», ай, цхьаккха хӀама аьннацарий цо, цхьаккха хӀама аьларий цо, ше дӀакхалхача хана, аьнна, аьлча, аьлар, аьнна, аьлар цар. Шийна валар хоаденнача хана, ше леш волга хайначул тӀехьагӀа аьлар цо: «ليتها كانت كثيرة، ليتها كانت الجديدة، ليته كان كاملا», аьнна, дешаш аьлар цо, бакъда тхона ханзар цо аьннар фу дар, цунна лайнар фу дар. ТӀаккха цо аьнна дешаш фу, дуккха хинна далар-кх уж, кердадар хинна далар-кх из, дизза камил долаш хинна далар-кх из, аьнна, аьлар цо. Бакъда тхона ханзар, аьнна, аьлча, пайхамаро аьлар йоах тӀаккха, Ӏалайхи ссалату вассалам: из сахьаби, ший асхьабех волаш вола саг, цхьан пӀаьраска дийнахьа сихвенна маьждиге водаш вар из, наькъагахьа цхьа бӀаргаш дайна волаш вола къонах коравир цунна, из дӀавига саг воацаш, иштта хьайра хинна волаш, ше маьждиге водаш воллашехь, сихвенна водаш воллашехь, цунца сабар даь, цу бӀаргаш дайнача сага кулг хьа а лаьца, из вига везача метте гӀанаш даьха дӀавигар цо из, дӀа ший са доалача хана, леча хана, цу бӀаргаш дайнача сага из наькъа тӀа нийсварах болаш бола маьл бӀаргабайтар цунна Дала. Цигача аьлар цо: «ليتها كانت كثيرة», дуккха а хинна далар-кх уж гӀанаш. Цу тайпара бӀаргаш дайна нах дӀа-хьа кхувлаш, дуккха а гӀанаш даьха далар-кх аз, аьнна, аьлар цо. Иштта Ӏуйра ламаза цхьа геттара шийла долаш долча дийнахьа маьждиге водаш вар из, из къонах, ший асхьабех волаш вола. Наькъа тӀа геттара шолвенна, валара гарга ваха, сов шолвенна, шелало лаьца, тӀадувха барзкъа доацаш, иштта цхьа саг бӀаргавайра цунна. Ши аба тӀа а ювхаш вар из, цаӀ тиша яр, цаӀ керда яр. ТӀаккха Ӏо а яьккха цунна, цу шолвеннача къонахчоа ший къаьна йолаш йола, тишагӀа йолаш йола аба дӀаелар цо, дӀа цунна са доалача хана, цу тайпара тӀадувха хӀама доацаш висача сага, хӀама деннача сага болаш бола маьл Дала бӀаргабайтар цунна. Цигача «ليتها كانت الجديدة», кердадар хинна ялар-кх аз цунна, сай цӀенъяр хинна ялар-кх аз цунна енна йолаш йола аба, аьнна, аьлар цо. Денош цхьан дийнахьа ший цӀагӀа чувера из, чувеча сесагага аьлар цо: «Даа хӀама дий вайга?» аьнна. Сесаго чӀаьпилг хьалха оттадир цунна, из чӀаьпилг мукхах даьккха долаш долча хьоарах хьадаь чӀаьпилг дар из. Из даа аьнна, из Ӏотехачул тӀехьагӀа наӀара хӀама техар цхьан саго. ТӀаккха малав хьо аьнна хаьттача, иштта даа хӀама доацаш меца виса саг ва со аьнна, цо шийгара хӀама дийхачул тӀехьагӀа, шийна хьалхашка уллаш дола цхьан чӀаьпилгах ах чӀаьпилг хьа а даьккха дӀаделар цо, дӀа са доалача хана цу даа хӀама доацаш висача сага сагӀийна хӀама кховдадарах болаш бола маьл Дала бӀаргабайтар цунна: «ليته كان كاملا», деррига дӀаденна хинна далар-кх аз, дизза ах ца а доаккхаш дӀаденна хинна далар-кх аз, аьнна, аьлар цо, аьнна. Иштта дийца къамаьл да, асар да жайнашка доагӀаш. ТӀаккха из дика хӀама хьадаь саг, сагӀа денна саг а, дика хӀама хьадаь саг а, дукха даь далар аз аьнна, кхоана къематдийнахьа дехке варгволаш хилча, валлахӀи, из ца даь волаш вола саг, цунна дехке валар геттара чӀоагӀа хургда аьннад. Из къематди фу ди да? «يوم ينظر المرء ما قدمت يداه», хӀара къонах ший шин кулго хьалха даьккхача хӀаман, Даьла духьа хьадаьча хӀаманга хӀара къонах хьожаргволаш дола ди да из аьннад. Из хинна волча Дала вай марха а, вай таравихь а, вай Ӏамал-Ӏибадат Дала къоабал долда. Ер мархий бутт Дала вайна беркате болба. Гарга йоагӀаш Лайлатул-Къадри бийса я, из Лайлатул-Къадри бийса, цун хьурмат лораде, цу бийсан чу Ӏибадат де, из бийса дийна Дала товфикъ лолда вайна. Веза хинна волча Дала тахан укх дунен чухь бусалба наха тӀабена латта бала, гӀайгӀа, у, лазар, къаьстта вай мехкара масса волча бусалба наха тӀера Дала дӀадоаккхалда из. Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم فاستغفروه فيا فوز للمستغفرين والحمد لله رب العالمين.